Дзӕуджыхъӕуы та Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц горӕты сӕйраг уынгты хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ цас фаг ис, уый. Шофыртӕ арӕх ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕм бауромой, ахӕм бынат сын нӕ вӕййы. Уый уӕлдай ахсджиаг у социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм рӕтты. Фарста куыд иуварс кӕндзысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Транспортон цӕндтӕй Дзӕуджыхъӕуы дисы нӕ бафтаудзынӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ балц 15 дыууын минуты фӕдӕргъвӕтиндӕр вӕййы. Хӕдтулгӕты нымӕц рӕзы, дӕ исбон кӕм ныууадзай, ахӕм бынӕттӕ та къаддӕр кӕнынц. Горӕты бӕстастӕу уынгтӕ нарӕг кӕм сты, уым хӕдтулгӕтӕн бынӕттӕ уӕвгӕ дӕр нал вӕййы. Афтӕмӕй та ахсджиагдӕр объекттӕ ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕттӕ сты Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ историон хайыл. Республикон клиникон ӕмӕ сывӕллӕтты рынчындонты цур ирдӕй зыны, ӕрлӕууӕн бынӕттӕ куыд нӕ фаг кӕны, уый. Арӕх уый аххосӕй пациенттӕ ӕмӕ таксистты хсӕн загъд рауайы. Иутӕ иннӕтӕн сӕ фӕндаг ӕрӕхгӕнынц, бирӕтӕ сӕ транспорт ныууадзынц фӕндаджы кӕрон ӕмӕ фӕзилӕнты. Уый бынтон хорз нӕу, арӕх фӕндаггон фӕткмӕ гӕсгӕ закъоны сӕрты ахизынц. Здесь крайне неудобно стоять. Я вот подъехал, мне негде машину поставить. Мониторингы рӕстӕг Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой цалдӕр райхалинаг фарстайы. Сӕ иу, Барбашовы уынгӕй республикон клиникон рынчындонмӕ бацӕуӕн. Лӕууы дзы шлагбаум ӕмӕ шофыртӕ сӕхи цы фӕкӕной, уый нӕ фӕзонынц. Активисттӕ бадзырдтой рынчындоны разамындмӕ. Дыккаг бон шлагбаум айстой. Къуылымпыдзинӕдтӕ ис ӕмӕ сыл хъӕуы кусын. Бакусын та сыл хъӕуы паддзахадон инспекцийы специалисттимӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ. Афтӕ хъуыды кӕны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперт Медойты Тимур. Прямая задача местной власти думать именно о том, чтобы припарковать автомобиль можно было вблизи, и чтобы это было максимально удобно для граждан. Шофырты ма сагъӕсы ӕфтауынц дуканитӕ ӕмӕ базартӕм бацӕуӕн бынӕттӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та дзы ахӕм бынӕттӕ кӕй нӕй, уыцы уавӕр. Мы должны думать о припаркованных автомобилях и о том, где клиенты этих торговых точек будут останавливаться, чтобы не нагромождать проезжую часть. Мы знаем, что до 15 метров парковка перед пешеходным переходом и перекрестком запрещена в принципе. Сегодня здесь мы это не наблюдаем, несмотря на установленный знак о запрете. Ӕппӕт информаци ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ арвыстой профилон министрадтӕм. Дзадзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.